Sibonga Baba kuhlelwa sibonga Baba njengamandla ukhunjulwa isuku egameni sebelena Jesu Kristu waseNazaretha Baba sibandla phinda Baba njengamandla uMinisita kulo negama lika Jesu Kristu waseNazaretha umnikile kwemandla wehlelo phezulu bandla lakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha kuze manje ngaphakathi. Haleluya. Haleluya bazalwane. Amen. Ngiyabingelela bazalwane ebandleni labaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Khawule makhelwane duze nawe. Uthi sakubona makhelwane. Wende kahle. Waze wafika. Haleluya. Sesilapha. Uzwa izwi lenkosi. Haleluya. Ngakabini sibonga bazalwane. Haleluya. Ngiyamthanda Jesu kakhulu. Haleluya. Siyabingelela bonke nababe. Bingelela abafundisi bonke. Ngabonga umfundisi. Haleluya. Bingelela ibandla laNkulunkulu bogogo bomkhulu. Bongake bobabe abantu abasha Sunday School. Haleluya. Baqulu bethu nebadlali bemjilongo. Haleluya. Ngiyacela bazalwane tishaye isandla kakhulu. Haleluya. Wamkhetha Jesu bazalwane nathi sambile emhlabeni. Fakazela umyitolo lo wathi asiqalanga sikholwa. Haleluya bazalwane. Haleluya. Asiqalanga sikholwa. Bathi ngesipho inkosi. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu wasendela umusa. Haleluya. Kungako namhla simile sikhuluma ngaJesu lonemandla. Haleluya. Ngithe kusho ukuthi kimi kwakungekho indzaba yokukhuluma ngaJesu nanoma kunini empilweni yami. Haleluya. Angase futhi ngingakase ngicabanga ukuthi ngabe ukukhuluma ngaJesu lokuphilayo Jesu lonemandla. Haleluya. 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 Hayi ngoba bengazi sontweni lenye isontweni but bengacabanga bengathi imagine ngalenye imini ukukhuluma ngaJesu lonemandla ukusindisa umuntu. Haleluya. Sunday School ngikhulele khona khuliswa bekungimi Moses nakudlalwa ikeshi ngokuthiwa na Moses kukhulunywa ngami bathi bazalwane ehlitweni yami bengakanamatheli igama laJesu. Haleluya. Haleluya. Thina benze bakhuluma ngaJesu babona nje ukuthi bayagula bahanjele isikhathi baswela libi labangatenda. Haleluya bazalwane. Amen. Haleluya. Ningathi ukuthi lento labayiphethe baphethe into lenemandla. Haleluya bazalwane. Haleluya. So bazalwane sisemkhosini wePhasika sizokhulumela Jesu lonemandla kuze kuthi nasiphuma la sibe sifakaza ngaJesu lonemandla nalesimbone kithi. Haleluya. Enda umsebenzi. Haleluya. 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 Kuba umnanzi iso ukuthi ukhulume ngayembo lo yatingo lekusitile walibona imphumelelise endleleni. Haleluya bazalwane. Ngicela kuqala nje ngalesitopho esifishane lesincane nje ngoba uthi lo muntu umzekeliso ukuthi lo muntu ngakubona professor we-theology afundzisa. Haleluya bazalwane. Amen. Afundzisa iBhayibheli. Haleluya. Fundzisa lo professor lona akakangenwa ngilembo uye esikolweni nje kuyofunda ukuthi uprofessor unetipu tekufundisa. Haleluya bazalwane. Siwafundisa lo professor ufundisa lo professor kunemfanyane nomncane nayo safika ecollege. Haleluya bazalwane. Uthi nakafika lo mfana ungeniwe umlendo yaJesu. Haleluya bazalwane.
ungenwe ngemandla aJesu. Haleluya. Thina ungenile lo mfana uyabuta professor uthi professor yathi nawubiza ufundisa ngale chapter yokuthi bantwana bakwa-Israyeli bawela lwandle lolubovu. Haleluya bazalwane. Asusichazele kahle ukuthi bekwenzekani lapho. Uthi professor uyabona mfana wami lokutshela iqiniso yayingekho lento leyo. Labantwana bakwa-Israyeli bawela lwandle uthi bawela lwandle namanje bengafika la ngendansi kwemadlozi. That's why babethe bakhona kuwena. Haleluya. Uthi nomfana ngiyakuzwa professor ngale ndlela bebeka ngakhona. But ngicabanga ukuthi kuthiwa lelwandle wama umthangalanga la wema umthangalanga la bona bendlula umhlaba lo womile alibali ukuthi bekunemanti lamafishane belamancane ngaphansi kwemadolo. Uthi lo professor lento ukuthi understand but lento nje beyisimple bebangeke baze bawele elwandle ngwele futhi bengeke kuze kwenteke ukuthi kube nje nomhlaba lo womile nje. Haleluya bazalwane. Haleluya. Story bazalwane, story sikhona sikhona story. Haleluya. Uthi ke umfana uyaqhubeka uthi but kunento professor leqhakaza uthi kanoma bawela. Haleluya bazalwane. Tuke manje lamancanyane la ngendazi kwemadolo kunento leqhakaza sebawelile sebamaphesheni. Haleluya bazalwane. Haleluya. Uthi into leqhakaza ukuthi sebawelile wona lawo manje lamancane. Haleluya bazalwane. Sive safaro ngabe esiyakhukhuleka siyafa sibulawa ngamandla amancane. Haleluya bazalwane. Waqala kumfana ukuthi lengo la iphethe yendlula into lephethe umprofesi. Haleluya bazalwane. Ngoba kulento lesifunako sicabanga ukuthi dingane akubukeki kahle kanti lento lesiphethe nemali. Haleluya bazalwane. Yendlula abantu abafunzile nokungafunza kangakanani. Nasifika la livi lababuNkulunkulu. Lasifika khona sithi tonke ikutya. Haleluya bazalwane. Netimo tonke tiyaguga. Haleluya. Wasuka sekhuluma ngomuntu. Haleluya. Haleluya. Sama kusho nje bazalwane ukuthi lento lesikhuluma ngayo namuhla akusinto lomayikhonza ngewakho ucabanga. Haleluya bazalwane. Into le above ucabanga kwemuntu. Haleluya. That's why uNkulunkulu wethu ngoba bangakubuza ukuthi unjani above ucabanga kwakho. Haleluya bazalwane. Ngendlela uNkulunkulu ngakhona ongacabanga wena ukuthi kukhona umuntu ongafa angcwatshwe aphiza avuke ethuneni bekangeke kwenteke nje ngaphandle kwaNkulunkulu nemali. Haleluya bazalwane. Sitokhulumela uNkulunkulu namandla namhla bazalwane egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. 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 Sitokhulumela kwento. Haleluya. Basi laba wathi kukhuluma kumbe laba bathi ibhala abantu ababhale eBhayibhelini baloba ngedlamini bathi sethembele yonto. Haleluya bazalwane. Ngoba ayichazeki lento bathi bona ba-understand ukuthi kunento lesithembile. Yini lento bayafisa live ku-understanda lento bayafisa abantu abende ma-scientist afisa kwathi ukuthi yini lento leniyithembile bathi sethembele yonto ukuthi lokuqalile umsebenzi. Haleluya bazalwane empilweni zethu uzofeza. Haleluya. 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 Ngiyacela bazalwane sifunzeni Mark 15 verse 34 yena yedwana. Haleluya bazalwane. Marko 15 verse 34 yena yedwana. Haleluya. Haleluya. Begalina Não sei.
Haleluya. Ujesu yedwa. Ujesu yedwa. Ususiso. Rozeswe. Marko 15 verse 34. Ngalelo awa Jesu wakhala ngelizwi elikhulu wathi, Eloi Eloi lama sabachthani, lokusho ukuthi Nkulunkulu wami ungisiyeleni. Ngalelo hour, about that time, hallelujah bazalwane. Ngalelo hour Jesu wamemeta ngelizwi lelikhulu ethi Eloi Eloi lama sabachthani, Thixo wami ungishiyeleni na. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 2 Corinthians chapter 15 verse 5 verse 15. Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe basasiphilela bona, kodwa baphilele yena owabafelayo wabuya wavuka. Wabafela bonke. Hallelujah. Kuze kuthi bonke labaphilayo bangasaphileli bona. Hallelujah bazalwane. Kodwa baphilele bani? Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyacela bonke abafuthalazele kokwa. Wonderful Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sibonga babizi lapho ngosuku lwasebenza emkhakheni wethu. Nathi babesisiyo tethu bakwethu nonemandla. Qondisa ukuthi babuthilise engqondweni sizilungisise ukuze bakwethu nonemandla sathi kangcono luhambo kosilunga lwakho. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu inceku yakho imile bakwethu onemandla imele babe kulichaza. Khuluma ngayo Nkosi yokulungisa impilo yakho, babe lofuna mfisi lesiyende ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Oh wahlatshwa. Washaywa, wathukwa, wakafulelwa. Hallelujah. Ngenxa yephambeko tethu. Athi lo mnyelo lobako wathi nakashajwa abulawa ngesihluku. Bantu bacabanga ukuthi ufela tono kakhe. Hallelujah bazalwane. Bangathi ukuthi ufela bona eboneni kwabo kuze bakhululeke. Hallelujah bazalwane. Kafishane bazalwane namhla ngifuna ukukhuluma nje ngendzaba yokufa. Hallelujah bazalwane. Kumbe indzaba yokufelwa. Hallelujah bazalwane. Hallelujah, hallelujah. Nasifunza khona lithi wabafela bonke. Hallelujah bazalwane. Ukuze kuthi bonke labaphilako bangasaphileli bona, kepha baphilele yena. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Ngalamanye amagama nasikhuluma ngekufa kwakhe kuleli phela liva yena bekavela thina lipheni ukuze thina singene. Hallelujah bazalwane. Kulesihlalo la kuso
kaNkulunkulu lophila. Haleluya. Haleluya. Uma ngithi ngifuna ukukhuluma ngekufa nanamuhla abazalwane. Haleluya. Ngifuna ukukhuluma nganansi ipain lelikhona kumbe nansi ipain la ke waliva Jesu. Haleluya. Nakabethelwe esiphambanweni. Haleluya. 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 Lithi iBhayibheli siyawathi ukuthi washajwa, wahlushwa, wentwa konke, bamshaya, bamfesa emqele, wemeva, angithi bazalwane. Haleluya. Haleluya. Lithi kwafika lelo hour lokuthi bazalwane sobetheliwe esiphambanweni. Haleluya. Sekabetheliwe esiphambanweni. Lithi iBhayibheli kwafika lelo hour lokuthi sefanele kumbe sobona uNkulunkulu soyaphela kuye. Haleluya bazalwane. Uyeva nemandla kuye akasekho ukuthi ukhona mhlawumbe babe lo mkhuthathako kulesimo lembuso. Bathi kunokuthi babe amkhuthathe ubona babe uyamshiya uyamflathela. Why babe umflathela uba babe ubona letinto lathethwele kumbe lehlazo lathwele uyambona ukuthi akasakhazimuli njengekusuka kwakhe akhazimula. Haleluya bazalwane. Although yena understanda ukuthi ukumishini lathiyele kuyo bathi lephela livako uliva ngathi uliva kakhulu ngoba sowubona nababe uyasuka kuye. Haleluya bazalwane. Haleluya. Nakhuluma ngalenzaba yokufa kumbe yokufelwa ngoba uyabona na ufelwe bazalwane kuba khona lento yokuthi awubamemi bantu. Haleluya bazalwane. Uthi bethe batokulilisa njengoba bezivile la intolo nakukhulunywa ngalaZaro ukuthi sekafile kunebantu labagijima bayakumata. Haleluya. naMaria bayobalilisa. Haleluya bazalwane. Ikwesimo lesibavelele lolugama laso kuthiwa yini? Haleluya. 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 Ngoba wafela uyayaphela pain lekufelwa. Haleluya. Kunakhona lento lekhona emtimbeni womuntu tiso. Haleluya. Haleluya. Bayithiga ukuthi ngema-neurons. Haleluya. Haleluya. Ngema-neurons hambisana nemisiphi nema-nervous system hambisana nema-senses. Haleluya bazalwane. Ukuthi nawuva ukuthi unyathele lahla la unyathele khona lama-neurons yiwo lathumela. Haleluya. Umuntu i-message to brain. Haleluya bazalwane. Dokutshela ukuthi lapho unyathele khona kunento leshisayo. Haleluya. Ubethona njani uyasusa inyawo kumbe nakusandla lesilimalayo ususa esandla. Haleluya bazalwane. Which means lobo buhlungu longakhona ukubhalekela. Haleluya bazalwane. Nawukufa. Haleluya bazalwane. Uma ulunya into nje la uyebo useninto lenhlumako ngoba seninto lethumela message ukuthi seninto lengasekho normal emtimbeni wakho. Haleluya bazalwane. Ubese kanjani uyashaya. Haleluya. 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 Kumbe kahle siyahamba. Haleluya. Haleluya. Then uma khona mali pain efeva this uthi uyafisa ukususa kuwe. Haleluya bazalwane. Noma imessage ingafika ukuthi phela kubuhlungu but angeke wakhona kuyisusa lento. Ngoba lento inamathele ngakuwe. Haleluya bazalwane. Ihleli. That's why udawukhala manje yokhala until Friday. Ngoba lento solo ihleli. Noma wafisa kusuka kuyo awukhoni kusuka kuyo. Haleluya bazalwane. That's why umuntu ofele bazalwane ameke umbambe nje ukuthi angakhali. Haleluya bazalwane. Why? Ngoba nguye lovalo ubuhlungu uyafisa kuyisusa lento but akakhoni kuyisusa. Haleluya bazalwane. But lento uyayiva ukuthi yena njani iyamlimata. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ithi lento lemlimata noma ngabalala njani labanye baze babalise ngamaphilisi ukuthi bakhona kulala but lento ayisuki ukuthi khona lofika. Haleluya. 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 Ngoba phela bonke. Haleluya. Wabafela bonke.
Kuze kuthi bonke labaphilako bangasathi phileni bona. Haleluya bazalwane. Haleluya. Leli asinifika lempeni abafela bonke. Haleluya bazalwane. La amemeta khona ngoba uthi nakufika buhlungu bazalwane empilweni yomuntu. Haleluya bazalwane. Ufise kungathi mama wakho angafika athi hayi mntwanami utawuphola kumbe hayi mntwanami qhubeka. Haleluya bazalwane. Ufise kuliva lelo phimbo lingafiki lelo phimbo. Ngathi na Jesu sekalenga siphambanweni wafisa kuliva lelo phimbo letawuvela uNkulunkulu litawuthi beketela. Haleluya sekuduzane ekugcineni. Bathi nokuthi haleluya bazalwane afike uNkulunkulu kunolokuthi asonzele kuye simthola kanjani uyamshiya. Haleluya. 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 Sikhona lesimo lohlangabezana naso empilweni ufisa ngathi bakwakho ngaba ukhona eduze kwakho athi qinisela mntanami. Haleluya bazalwane nathi sendlula khona kulobuhlungu lobunje bathi kungekho lelo phimbo bathi uqinisela kulobo buhlungu. Haleluya bazalwane lokuvako. Haleluya bazalwane ungathi kuthi nakupholiswa yini bathi uqinisela ubambelele. Haleluya bazalwane kanjalo na Jesu bazalwane afika lamaphengise kanele esiphambanweni. Haleluya bazalwane bambethelile ngala futhi ngala. Haleluya bazalwane wafisa ukuthi angasusa sandla kulobuhlungu labuvako. Haleluya bazalwane bathi noma umbiko ufika ukuthi hey kubuhlungu ngala ulinyatiwe wathola ukuthi ubuhlungu lokulinyate bona funa ubeketele kubo. Haleluya. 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 Asilomunye nakakhuluma entolo asisingathi Jesu mhlawumbe sicabanga ukuthi yena ulethe ukuthula. Haleluya bazalwane ulethe ubuhlungu ulethe ipheni lotawucabanga ukuthi wena intoba mnanzi kanti ayisimnanzi leyo pheni. Tothi noma kumedima leyo pheni ufuna ubeketelele uthi hey umndeni wakho usele ngamuva. Haleluya bazalwane hayi ngoba uthanza bathi ngoba lento losuhlangabezene nabo uhlangabezane nemvoza levebuhlungu. Haleluya yabeketelela ubuhlungu esiphambanweni. Haleluya. Si Jesu sekabonile ukuthi bakwakhe akasasemunye naye lithi wabethe uyamemeza uthi Eloi Eloi lama sabachthani Thixo wami ungishiyela na. Haleluya. Haleluya. Uthi mhlawumbe bona cabanga ukuthi ulinzele impendulo wathi uNkulunkulu akevala amagama wacabanga lepheni lakulo njengababe wakhe lithi wabethe uyabuyela kuye. Haleluya bazalwane ngoba kunemvoza lobuhlungu lobuvako lofele kuyele kuyo. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane kothi ukhala kuyo naye bese yasonzela kuyo. Haleluya bazalwane ngoba ubuhlungu bakho nathi mhlabele nomunye uyazazi zinzinzi zethu Jesu nova insizwe tethu uthi noma sawukhala kuye. Haleluya bazalwane uya understand ukuthi ngabafela. Haleluya bazalwane kuze kuthi bona bangasathi phileni bona kepha baphilele mina. Haleluya bazalwane
Kunendvoza lekumele siyiphilele. Kunendvoza lekumele siyifethile. Sifele kuyo. Why ngoba nayo yafa. Asinomnyela kakhuluma intona ukuthi kuyahlanga bedwana. Hallelujah bazalwane. Nawe utana something naye utana something. Hallelujah bazalwane. Yena utene kufa. Then wena iyakuye. Uthi hey angisafuni mina ukuphilela. Wathi sengifuna ukuphilela wena. Lo wafa wafela mina. eCalvary. Jesus. Hallelujah. Uphi lo mhlobo ke? Ukabafile
Funa abafundi bakhe bayomntshontsha kuthiwe uvukile. Isike asambheni somgada. Haleluya bathuni bazalwane. Hlala ekhuneni nigade ukuthi bangafiki bamntshontshe. Lalela basame bamntshontsha Jesu. Ngemva kwavuka sabafika. Haleluya bazalwane. Ekuvukeni kwaJesu ethuneni. Lithi basosha lebenza gade ethuna. Lithi ashayeka phansi onke. Awa. Haleluya bazalwane. Bangakaliswa ngesimanga somuntu lovuka ethuneni. Haleluya bazalwane. Haleluya. Lithi kwaphela sikhashanyane. Belele bangambona ukuthi ushonele. Lithi kusesenjalo bathwala nombiko bayobika ebukhosini ukuthi nangempela uvukile. Nangempela uvukile. Lithi labafika babike ebukhosini. Ithi inkosi bakiba imali. Babathenga bathi namunye akhipha lelivi lokuthi Jesu uvukile. Ithini mina abafundi bakhe bafikile bamntshontsha. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Ivangeli lithema ngemali. Alikalahleka manje. Lithema ngemali. Ukuthi engafakazi ukuthi uvukile. Engafakazi ukuthi ufile wavuka. Athi yena uvukile. Uvukile. Haleluya. Simama nesenko sevuka kwakhe. Lithi Jesu nakaphuma ethuneni akaphumanga yedwa. Bazalwane. Akaphumanga yedwa. Kodwa kunebantu lebenze bakholiwe uNkulunkulu ophilako. Lithi babonakala sebahamba nabo esitaladini emalokishini. Wamangalisa usawulaba sebabuyaphi ngoba sathi ukuthi bafile. Haleluya bazalwane. Nakwenza bongacabanga kuloya ongathi bese bawumikhofu sebavukile baba nabantu likhandi babasebenzisa khona sebathi niwe babalekile kanti khaba balekanga. Kunendoda levukile yavuka bazalwane. Yathi levuka ethuneni yavuka nabo. Haleluya bazalwane. Yavuka nabo. Haleluya bazalwane. Kanti wena nawufele uyafihla na. Haleluya bazalwane. Kanti wena nawufele uyafihla na. Kanti wena nawufele bazalwane. Kufelwa akufihlwa. Haleluya bazalwane. Nawufele awufihli. Nokuthi ufihla uhamba usho. Haleluya bazalwane. Baze bantu labanye bethe batakubonisa lendzaba yekushonelwa. Sinasifelwa ngiJesu lonemandla. Ngeke sesiphakaze sisuvukile.
ngakwene public ngakwene esikhulwini sebantu ngabe ayikho into lendayisho manje ngoba yena athi kuthi kufa kwakhe funa uvukele libandla haleluya bazalwane sesawuhamba ingena imithi nemitana selitahomba luwela tigodzi netigodzinyana limemetela ukuthi uvukile haleluya ulabafile haleluya bazalwane saswali tipapele bekaletha mthemba kulabanye bemadvodza kumbe bebafunzi haleluya bazalwane saswali batfana bahamba baqalekile bathi besesethambile besesethambile sithi lona ehlisi unaletha themba kwa-Israyeli haleluya bazalwane bangaboni ukuthi lo muntu labahamba naye nguye lo muntu lekumele bathembena haleluya bazalwane haleluya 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 bathina beva ne-departure beva ukuthi lo muntu lo akusimuntu lesingamnyekeleli that's why sibatfana bazihlala nami hlala nami
madoda kaNkulunkulu siyafisa kudotsha kodwa sithi indawo lapho unye umlamleli phakathi kwemuntu naNkulunkulu izwi lithi umuntu uMkristu uJesu siyafisa masalone kwenza indawo lapho siyafisa kuvula indlela la sithatha khona but we got no choice. The man Jesus Christ is the only man. Ebele muthakathaka bethu, ebele musima bethu, ebele kumoba bethu, ungafi ukhashane naye. Hallelujah. Hey, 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 hey. Shall I be Jesus? Jesus Christ. Siyabonga ndoda yephi wena baba loleke Calvary baba wethu lonkwela ulekela thine fanele baba lithuma natibongo fanele baba kuphakanyiswa baba wethu lonemandla baba na uyasiphephanweni bawuyolanda thine baba ngekhathi yakho ukuze baba sakhelwe kuwe ngiyathandaza egameni likaJesu moya langwele kaNkulunkulu moya wemandla moya weqiniso sifuna babe kuhlala kuwe sene babe kusho kwakho sifuna babe kuhlala kuwe sikulandzele babe tinyathelweni ukuze babe life babe libone kuthi wena babe ufanelwe lithubo netibongo asikamboni babe lobuhlelo njengawe akekho baba wethu lokwaliganiswa nawe nasemini baba wethu longwele ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha nyangamandla kabongwele naba Nkosi betha kuwe uNkulunkulu wethu lonemandla ngiyabathola Nkosi baletha kuwe ngiyabathola Nkosi baletha kuwe egameni likaJesu yena umsebenzi lophelelisiwe ekibulweni tabo siyakwethemba Nkosi siyakuthatha baba wethu longwele uNkulunkulu ophilako ulithemba laphakathe ukumpheme Nkosi wephephela wethu baba wethu lonemandla onke ikhulumile inceke yakho ivalele babe emanqebeni akho ukuze babe sise noma sisayibheka uNkulunkulu wethu longwele singakhoni siyathi Nkosi sihlasemehlo mhlathelene emlomo uNkulunkulu wethu lonemandla kodwa uyiphephisa inceke yakho uyifihle njalo wendele babe buhlele kwatshata kwempilo lakho uphakeme Nkosi ufanele lithubo netibongo kude uNkulunkulu wethu lomuhle lo uNkulunkulu okusimakathe baba wethu lofana nawe namanje Nkosi sintakwe babe siyathoba egameni likaJesu Kristu uyinkosi uyaphila unemandla manje naphakathe babe siyabonga amen. Ngicela bazalwane sibuye bazalwane sibabeke tande.